Saluton kai bon venon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas kun mediti sur la vortoj kiujn Zamenhof skribis por la gazeto La Esperantisto en la jaro 1991 numero 39 je paĝo 102. Do temas pri la frua jaroj de la lingvo kaj ankoraŭ estis multaj demandoj pri la lingvostrukturo. Kaj Zamenhof ĉi tie respondas al lingvodemando pri la formo, pri kelkaj strangaj formoj kiuj sfarmas en la publikaĵoj en la lingvo. Do, diras Zamenhof, skribas Zamenhof. Tie ci ni nur ne povas nin deteni diri kelkajn vortojn pri la esprimoj tiela, kiela kaj cetere, ĉar tiu ĉi demando estas levita jam kelkajn fojojn. Nian rilaton alla propono pri la dirita i formoi, la estimata correspondanto comprenis ne e la giusta senso. Ni neniam havis la intenzion forgeti la formon tiela. Gi estas creita tutte regule lau la grammatico cae logico, cae ni ne sole ne havis causon gin forgeti, sed ni ec ne havis causon rigardi gin kiel ian ennovagion. En nia presita literaturo ancora antau la farita propono ni povas kelkfoje kvankam malofte renkonti la vortojn kioma, tioma, kiuj estas kreitaj tute laŭ tiu sama maniero, kiel kiela, tiela. Kaj tamen nek al ni, nek al iu alia, venis en la kapon diri, ke ĝi estas ia ennovaĵo, pri kies akceptado aŭ neakceptado oni devas konsiliĝi. Tiel, same, la forma untiela ni ne sole ne malpermesis al aliai personoi, kiel pensas nia correspondanto, sed ni mem, sen la plei malgranda ŝanceliĝo, gin usus se ni havus la okazon. Estas interese, ĉu? Ĉar kiam ni devas demandi pri la horo, ni diras kioma horo estas. Estas temas pri fiksita formo en la nuntempa Esperanto de multaj jardekoj, mi pensas. Kaj estus interese scii ekzakte kiam tiu formo estis, ni diru, fiksita en la lingvo uzo. Che ankaŭ tiela estas sufiĉe uzata, eble oni povas kontroli ĝin per korpuso. Esempio textaro de Bertilo Venergen, l'accademiano, sed niam sias tion, ciò ne? A parte alla scienza ai consideroi. Do, mi volas dire tion, char, che il foie, pardono, estis problema con il microfono, do, mi proximigas, kai rigardas vin sen okulvitroj. Do, mi volis kapti vian atenton pri la afero, ĉar povas okazi kelkfoje ke homoj volas malpermesi la uzon de iu vorto al iu persono. Se tio vere estas la novbuko de Orwell, malpermesi semantikon. Kaj certe Zamenhof ne havis tiun aliron alla lingvo. Li simple consilis lasi la vivon de la vorto laŭ la leĝoj de arkaismoj kaj neologismoj, kiun ili nomas fakte tre interese ennovaĵoj, ne belega vorto. Kai do compreneble nur se la vorto sequas la morfologia in
regulo in de la lingua mem. Sed ien tio, e ien cio. Mi pensas che ci tiu aliro de Zamenhof estas tre aktuala, kaj ke ni Esperanto parolantoj devas esti iom malpli priskribaj pri la vortouzo kaj pli priskribaj pri la vortouzo. Do oni klarigu la elektojn sen vetoi aŭ malpermesi. Bone, tio estas mia ideo. Mi invitas vin kun mediti pri tio kaj kiel ĉiam mi salutas vin ĝis morgaŭ kaj antaŭen senfine.